ก็เท่าผู้เอาล้านหาก็บ่เห็นลูกเอ้ยก็ยังบ่ทันเห็นเท่าปานนี้เท่าอายุ27 ปีลูกพันหันก็เห็นแต่ล้านบัดนี้แห้งอยู่ลงเฮือนซ่านพังเพลงหมดของจะของไฟกกหมากกเผาลักพื้นลักไฟงอยลงหมดลูกวันนี้น้ำไม่แห้งขึ้นจังว่าได้โล่งลูกตัดสินใจโล่งแม่นี่ละว่าตัดสินใจโล่งว่าดูนี่โมหานแล้วเพราะว่าเบาก็พอพันผ้าก็ไปทอดเพราะว่าจะผ้าลูกผ้าล้านตายแล้วจะว่าตัดสินใจโล่งไปหอดหันเขาพูดที่จักตายลูกจักตายกับหัวเหือเวงปับอยู่ลูกก็ไปเปิดกับก้มมะขามก็คิดจากเลยละดูก็เหือก็ฮักเลยละก็ไปมันตายครับเท8ไปตายอยู่ม.2ว้ายก็รู้สึกว่าเสียใจเลยแหละว่าบริษัทมาตั้งเขื่อนก็ด้วยบ่ผ่านประชาชนเพราะเขายังบ่ฮู้ว่าพระจะตั้งเขื่อนอยู่สิเปลี่ยนคิดว่าเขื่อนเส้นน้อยพุ่นมันสิแตกครับบ่แตกแล้วจะว่าเขื่อนสิเปลี่ยนมันเขื่อนบ่ทันแล้วก็บ่เชื่อมั่นว่ามันสิรูปบ้านรูปเรือนนั่นแหละของบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่เกิดมาก็มาโอ้ยบ่จักแต่พันก็ยังว่าพันมาเว้าทั้งองค์การจัดตั้งพันว่าทั้งขันทั้งพันว่า365 วัดสิได้มาปีนึงเลยมาอยู่นี่จักว่าสิอยู่จังได๋แล้วก็บ่ทันจักคำนับเพิ่นบ่บอกอนามัยคักแน่นี่ก็สิบ่ได้น้ำมันสิเริ่มใสมาเลยนะครับใสจนเหลียวลงไปสมมติว่าคนหาป่านะครับป่าถึกเนี่ยน้ำ3 เมตร 4 เมตรเหลียวลงไปยังเห็นตัวป่านะครับสมัยก่อนนี่แค่ศอกเดียวก็ยังบ่เห็นนะครับมันก็มีความแปลกหลายอย่างหลายด้านนะครับก็ไปตามปกติตามฤดูกาลของมันพอน้ำฝนตกลงมามันก็สิขึ้นฝนขาดมันก็สิบกลงไปแต่ว่าทุกมื้อนี้นะครับหน้าแล้งน้ำท่วมหน้าฝนน้ำลดนะครับมันก็ผิดปกติ
การสีใสแบบนี้เนี่ยนักนิเวศวิทยานักประมงหลายท่านเนี่ยก็มีความเป็นห่วงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นข้อเท็จจริงคือน้ำใสเนี่ยเป็นน้ำที่หิวตะกอนเพราะฉะนั้นอัตราการกัดเซาะตะกอนเนี่ยมันก็จะรุนแรงขึ้นทั้งตลิ่งแล้วก็ทั้งท้องน้ำชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยเห็นคือปีนี้ทั้งปีมาเนี่ยระบบนิเวศของแม่น้ำโขงเนี่ยเขาเรียกว่าโดนกระทำมาโดยตลอดนะครับถ้าภาษามวยก็คือโดนบัดเย็บมาโดยตลอดนี่นะครับพอมาเจอหมัดสุดท้ายเข้ากับเรื่องน้ำโขงที่เป็นน้ำโขงใสเนี่ยมันเหมือนหมัดน็อกbelieve that the river or the water that flows in the Mekong could bring more benefit to the country if we develop it properly. When we recall back before 1995, very few households have access to electricity, but compare now a day at present we have about around 90 almost 94% could have access to electricity. Of course, we don't need to develop it. But since we are surrounded by quite emerging market economy like Vietnam or Thailand or China, then if those countries need the output from this project, of course we have to develop it. Now we already feel the impact of the climate change. The rain doesn't come on time.
dry years come 2 or 3 years together. So it's very now difficult to operate or to focus the output of the hydropower. So we have to think more deeply, more broader. Should we develop in this way or a different way? เวลาเรามีคำพูดสวยๆว่าแม่น้ำโขงเป็นของประชาชนหล่อเลี้ยงประชาชน60 ล้านคนเนี่ยจริงๆแล้วอันนั้นมันเป็นคำขึ้นต้นสวยๆแต่ว่ามันหลอกลวงความเป็นเจ้าของแม่น้ำโขงคน60 ล้านคนอันนั้นมันไม่มีอยู่จริงhas fallen to a critical level. There are now worsening fears of a major drought along parts of the crucial waterway. A security expert is warning the river is on the brink of an environmental disaster. In the northern Thai province of Nakhon Phanom, water level has been recorded at just 1.5 meters, the lowest in nearly a century. And it's low enough for sand dunes to be exposed along many sections of the river. So that makes it difficult for cargo vessels and fishing boats to navigate. The Mekong stretches more than 4,000 kilometers, and it is the longest river in Southeast Asia, the 12th longest in the world. And it flows through Vietnam, Thailand, China, Laos, Cambodia and Myanmar, now providing livelihood for fishermen and farmers and serving as a lifeline for communities living along its banks and tributaries. But water levels in major reservoirs has dropped to just 10 to 20% of capacity, affecting rice crops that are close to being harvested. So the drought is due in part to the low volume of rain this year, but residents also believe it's because of dams in China, Cambodia and Laos releasing little or no water downstream. ตอนนี้ไม่ได้เลยตอนนี้นะน้ำขึ้นแห้งขึ้นผิดเวลาปลามันไม่นู้นไปไหนเคยหาปลาได้วันละเป็น30 โล 40 โลนี่ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้นะแค่กินก็ยาก แต่ละชุมชนที่อยู่ติดแม่น้ำโขงเนี่ยในส่วนนี้ก็จะต้องพยายามที่จะหาวิธีการที่จะฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูแล้วก็สร้างแหล่งรักษาระบบนิเวศวิทยาของแม่น้ำโขงแล้วก็สร้างแหล่งอาหารสำรองเนี่ยให้ได้มากที่สุดในขณะนี้นะครับเพราะว่าเราก็จะรอแต่ทางระดับนโยบายอย่างเดียวไม่ได้ Saksit Sombat joins us from Bangkok for more on this story. Saksit, how is it affecting livelihoods and what measures has the Thai government taken to deal with the situation in the Mekong? Well, as we have heard before this live cross here from the people affected by this occurrence, people have been relying their livelihoods for centuries along the river, and of course with the lowering water levels, with the decreasing water levels, their livelihoods are in danger. Not only fishermen not getting their fish, and also transport of cargo cannot be possible when the water is so low that dunes can be seen. Obviously no boat traffic can be made there, but also a little bit further away from that there's also livelihoods being threatened, as well as water that is going to water the rice paddies, for example, is missing there as well. So definitely the major livelihoods of so many people along the Mekong River is in danger here. But the question, of course, is what is the government doing in that regard, the Thai government in particular, and the answer to that is not very much. But that has been not only a problem with this government, but with previous government before that. Experts have criticized several that the Thai governments have neglected this issue for a while, but also this government, especially considering that Thailand is currently the chair of ASEAN this year, hasn't done very much about it. Saks is saying that the water shortage is also affecting other countries by the Mekong. So are we expecting perhaps maybe some sort of collaboration between countries or other stakeholders to try and perhaps maybe address the issue? Well, it's a bit of a vicious cycle here, because most of these dams that are being built on the Mekong River are therefore hydropower to produce electricity, and many countries in the region are either using that to power their electricity, or in the case of Thailand, for example, is also importing
a lot of hydropower from other countries as well, especially from Laos, for example. So it is a question here of whether or not getting sustainable, renewable energy from these kind of sources at the expense of the people in the region or not. But in terms of cooperation, well, there is some hope that maybe it could be brought up at the upcoming ASEAN summit later this week. But it is doubtful whether or not there will be a resolution for that because, as we all know, countries in ASEAN are not very confrontational, to say the least, when it comes to these kind of matters. Also, earlier this year at the ASEAN Foreign Ministers meeting, Mike Pompeo, the United States Secretary of State, has actually blamed China solely and has solely blamed China for these problems and with their dams that they have built on their territory, so affecting almost like a domino effect for the other countries along the river as well. So, but then again, there is not much stake that the United States can do here. On the other hand, there's also the South Korea ASEAN summit coming up later in November, and many people have put on their hopes there that South Korea might be using its power to pressure countries to be more